M bi tɛhi ni zahim m-bɔŋɔ. Oi! Amanda ni paana ya ŋɔ o daba ala kaman pun zahindi o zahindi. Oi! To amaa ni zahindi saha shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu bia maa bia maa n daliri paɣa m-bala. N na bi n daliri paɣa m-bala. Oi! Hey, ma bi dɔɣa. Yi nimbihi la. Ye yi nimbihi la. Ki n-nyɛ bɔɣa. Zɔa. Zɔa ki n-nyɛ. Zɔa. Bɔ ni mɔɣa. Ni wula ya la. A mi yɛltɔɣa shɛli din beni. Yuŋ maa lahiʒibu shɛli n sani. Ni wula. Very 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 lahiʒibu. Ai. Yuŋ maa ka n sa dɔni. N zan zahinli. Zaasili. Zahinli. Ka Amanda kula sani maa bia maa. Ai ndo chɛli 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 deema. Ka bi suŋ so ŋɔ na paana dibaa ayi O ku paana a ʒiya yiŋ maa. N nabi ka bia ŋɔ ka m mini o lo amiliya. N niŋ bɔ a? N dɔɣi bihi ata gba. Yala shɛli sakiya di sakiya yim di yɛla ni. Di sakiya di yɛli pam. Nyama di yɛla yɛltɔɣa shɛli maa man jɛri n po. A ni lala Amanda ŋɔ maa man daliri paɣa m-bala. Domin n sa ku zahimla zahim bɛ yɛli Kur'an puuni ka ti zahim n sa ku zahimla zahimli maa n nabi n ti ku yɛn naai la ka bɛ moli jiŋli yɛn pilisi li na ka n va n-yiɣisi. Bɛ mi yɛn naan zahim zahimli tuli a saha ŋɔ maa di ka binshɛɣu yɛn yɛn niŋ. Hali gba bɛ chɛli ka daai ku gba mi zuɣu naan zo so yuli maa ni. To ka wula? Amaa yaa, chɛ ka ti zilisi yɛltɔɣa maa deei la. Domi bia maa man mini hali banki ni ban manija dima ba zɔri o mi. Ka tiŋ na dim maŋmaŋa ban gɔhi ti ka ti bɛma ka ba zɔri lala bia maa. Ka nyin ti ʒiya hali ni zahim la zahiri n-nyɛ o ka o nyɛ danyuli. Nyama, di doli li, paɣa bɔrila yoli. Bank man chani tooi dol o n-nab ka o je o ka ti bɔri man kooriya ŋɔ. A bi mi? N ya maa chi yɛtɔɣa ŋɔ ni. Ai, who born you by mistake? A di ŋɔna Nyɛ zusuŋ ti nyama. Di zuɣu tinim saha m-paai ŋɔ maa, kina ko! Ti saha m-paai maa. Ndo, Ti chama. N po na kina ko. Kina ko. Kina ko. Ka ni chaŋ. Ti chama ti zaŋ kina ko. Ndo. Waɣali maa paana. O paana. O paana. Paana. So wula? Oi. N ni di o fiila bee wula? Lala. Di ma fiila. Ka nyini? Eh? Nyini di tu ni tiɛɣu. La. Tamla yɛltɔɣa maa siisa. Ti kpɛm. Gba dɔnna. Ti kpɛma, ti kpɛma. Ka ŋun ʒiya maa, o bi yɛli. Osi. Ŋun ʒiya maa n-yɛli ti ma ni o ʒiya. Ka nyini yɛli na, a gba, a gba, ka nyini di yɛli ni ti kana ti yɛl o. Ka ŋun chana maa nyini gba ku tooi yɛli. Ka yi zaŋ ma zali ka mali ma n-diɛmdi ŋɔ maa, di mi ni wula? Yi bi nya wuta maa ni beni, ma mi zaŋdi wuta ni wula? N zaŋ o maa yɛli ni ti kana ti yɛla. Biɛri ŋɔ. Oo, biɛri ŋɔ yɛya. Ti booro ni. Yɛmma ŋuna n-zahimla zahinli shɛli, ka zahinli maa niŋ ma lahiʒibu pam. Domin zahimla zahinli hal ka ti zaa ni ti yɛn kpi n-dɔni gbali shɛli na ŋɔ, ka n zaŋ zahinli n-nyɛ m mina ni be Dubai n-wari waa ka diri ti maŋa, ka a nyɛ m paɣa, ka m mina dɔɣi buta zaa. Ka mi lihi ni zahim zahimli maa shɛm maa di viɛli pam. Di zuɣu Amanda a di so Naawuni ka di baŋ ti yɛn niŋ shɛm yaa ka n lee zaŋ a ka a leegi m paɣa laasabu. Yi zaya n-diri fiila shɛli maa, ŋuni n-wuhi n ya baa kpɛna. Sani m-baŋ maa a ni ku sheena ya ŋɔ hal ni zuŋɔ biɛɣu kam man. Yi ku nya ma ni zaya shɛli maa, yi sayisi nya ma. Yi kpee nya ma. So ka yi sayisi nya ma ka yi kana ni yi ti lahi ma, a sayisi nya ma. Nyɛ nyɛ yi zaya shɛli nya ma, nyɛ mi tuma nyɛ mi yi zaya shɛli. Mani n-nyɛ aŋgo maa, ŋun mi n-nyɛ aboki aŋgo. Di ŋmani tɔyi za, yi bi ŋmani ninsala. Meli kom ka ti, meli kom ka ti chaŋ ti dali maa. Meli kom, ku la. Di daa bi yooi dinni maa. N daa yoya. Ma, n daa dala m maternity ŋɔ ka da flying pan ŋɔ ti yi. Biɛri ŋɔ yaaya n mira ka a lahi mili samba ŋɔ ni na ni a boli ma mi. Hali a ba, a ba ku tooi yɛli ma ni ŋun boli ma mi. A ba ŋun dɔɣi bɛ ni nyɛ sani maa zuɣu. At last, ku lahi miri ka a kana yili ŋɔ sambani. N na kana kpe ni ŋme a tapaa ka a baŋ. Nyami shɛyɛnima ayi. Achu! Ŋmampu doo. A ni yɛli chichii maa, di bi nya ŋɔ ni ba. Ai, ni a ba bee? Nyini ka o yɛli maa. Nyin ba bee man ba? Ni yi ba, laa ka o yɛli, ni yi ba. Man booro ka o tuuri o ba. Ni yi ba. Ni gba ba. N nab to ma mi ni kuli lihi lihi maa ka yɛltɔɣa shɛli n nab nyini nyini n-chɛ ka nyini n-chɛ ka bia maa suhu yi ti baɣi ti zuɣu maa. Bɔ ka n niŋ? A ni ye neen shɛli ŋɔ maa m po n-niŋ di di bi tu ni a yɛli Kaman di nɔ bi soyi. Dini? N di nɔ soyi. A dini ŋɔ maternity m-bala. Ɛhɛn, ka yi mi gba di nɔ. M mi dini maa yaatoya ba m-bala. Ka maternity bi gam yaatoya ba. Naawuni zuɣu yaatoya bi gari maternity. Naawuni zuɣu maternity gaa yaatoba. Ka chaŋ? Ti gba chaŋmi. Ti chaŋgi. A n dori chɛ kaman nyin ti zab o. Wai kaman ni ŋuni. Ya ya n yɛn niŋ lɔra ŋɔ ka zo. Di doli ma, chama, di doli ma. Ku miri ka a zaŋ a daa maternity maa doli ma. Doli ŋɔ n sori ŋɔ labi doli. I gba sori, i gba sori ŋɔ. Tɔ di doli ma, doli ŋɔ. A chama o ni lihiri ka zoom police maa mi nyini kpe ka o ni kuli lihi a nini maa ni ka o pun baŋ a ni yi tin shɛli na. Ni yaa n jɛsi alo ka kpa specs ka yɛn niŋ zaɣisi. Michael Jackson lihim ma ku lihim ma Michael Jackson bɛ di piri ma ni bia maa naan saɣi a chama cham sheegi daan chi ka a duuri n bindi i gba duuri wa n chi sheegi kpiɔŋ a chama Di ku na hali man hali man yi ti chɛ hali man yi ti chɛ n gbala ni n bɛ n bɔla naa yɛn bɔla. Tɔ man gba hali dun ni gbala gba bɛn bɔla. Hali naa zuɣu Tɔ di doli ma di doli ma. Ee Di nyama doli ma. a gba to dola ku miri ka a lan ka a ti yɛm a baari loki. Tɔ nyama n ti da waache n bila ya ti n ti da waache nyin miri chichana. So la ŋɔ sa da waache ka ti mali. A mi ni bia a maŋmaŋ mi bia maa ni o o a mi o ma taba ni nyɛ shɛli nyama n yɛ liiga shɛli ku nyama n zaŋ liiga shɛli doli ma ni ti chaŋ ti Kana so di nɔ ka so kan kɔma. Ka wani ka dini Ka so kan. I dini ŋɔ nyɛla maternity. Ka n mi dini ŋɔ nyɛla yaatoiba. Ka maternity bi so Ka wula yaatoiba. ka yɛn niŋ. Maternity ka so yaatoiba. Naawuni zuɣu ka n so yaatoiba wuli Naawuni ŋun buusim ma. Naawuni zuɣu bi so yaatoiba. To ka n boosi. Ka n bo nyama di doli ma. N pun bi niŋ shawara di di bi tu ni n zaŋ a na. Chɛ ka n chaŋ n chana. Zuna di naani maa man nyin tɔrigi la ti laya Ni doli. o mi ŋun ta. Man man nyini. O ni lihiri ma ka o shinkaafa n-di buɣim maa ku mira, di ku naala ma mina zuɣu maa. Di ku naala mina. Doli a soli ka n doli soli. To yi gba doli so kam din na Doli shee ni. ka a nya sheegi. N nya sheegi. Ka i sheeri m Daa bindi. duuri wa. Ka a duuri Bo, m bindi. man sheeri bindi. Eh, ka nya, a ni tooi sheegi m bindi. Sheegi. Ka she, oi, Daa mira. duuri wa. Hai! Di ku naai ma, Naa ŋun nyɛ a baari jilima. lɔki zuɣu bɛ ka bini. I kuli a nya pɔɣa din naai la zuɣu A maa. zuɣu dihi ka, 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 ka ni kuɣu bɛ ni. Naa ni bɔhi. A chama. Ko irin ya kuɣuli naan labba lɔrigu wa. Bin fɔɣilim ka, ka, ka maami wata. Amanda. Amanda. Nyini ti chɛ ka n ʒiya ka yɛn dɔɣim maa. Eh? Nyini ti chɛ ka ka n ʒiya ka yɛn dɔɣim maa. Chɛra. N ni yiɣisi hali zuŋɔ n na ʒini laɣa paɣa ka o zaɣisi. Who born you by mistake? Eh? Anaasɛ wogye woyɛ gyimi wogye wogyimi ni wongyimi wongyimi ndi eh Amanda hwɛ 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 pon na yɛtɔɣa maa Hali ka din ku zabiri ma nyɛla amaa ka shɛli ŋɔ maa zaa family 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 problems n bala naawuni zuɣu n ŋɔ n piribi n ŋɔ n piribi n daa yaa ŋmani n ŋmani noli ti n ti niŋ binchɛ o ninni ka o niŋ ti shɛm maa bee di yi naɣ pali lala di yi naɣ pali lala ti daŋ ŋɔ zaaha viri Naawuni zuɣu naa ni bɔhi bɛ zaa one by one. Domi yi ku dɔɣi bia ka n ni ʒiya ŋɔ ka n ku yɛn chaŋ n-ti bɔri paɣa ka o bi saɣim ka ti yɛri ma mi yɛltɔɣa yoli. Hmm? A nyɛ tuunzumbila and so what? Amaa Amanda, n shɛba maa laɣifu ka naɣila kpamba naai kpamba naai Dagbaŋ. Luɣili kam ni yɛn kpe luɣili kam ni yɛn kpe Naawuni zuɣu n gbaag o ni gbaag o gbaag o Naawuni zuɣu yɛn gbaag o pun Naawuni zuɣu ka naɣila ka naɣila ka naɣila kpambili ka naɣila ka naɣila kpambili naai dunia ŋɔ ni nam ni kamcho ni bi kamcho shee je nyɛma n ba bihi nam ni kamcho I will make sure that they will rule her like like merry go round. N zaŋ kuɣu jɛbili ni marigu ka binshɛɣu kam ni niŋda ni bɔra din ka o yɛn niŋ. Whether yes or no ka di kuli nyɛ yes. M po naa ni kabcho. Naa zuɣu yi bi kabcho shee je nya shee je nya. Gafara n yawa. Yawa gafara. Gafara. Eh, ŋun bala? Yawa mani sana. Kpɛmna. Yawa. Yawa nula. Na. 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 Yawa alaafee ka n kana maa. Domin vi n yɛn di ma. Ka n yɛn fabili ka n yi kpɛrila n yɛli ma ni n kana ti paagi ni di nyɛ dooshee. Tɔ! N yaba n ni yɛli ni vi n yɛn di ma maa, n nyɛla paɣa niŋdi kore. Naawuni zuɣu ka bia ŋɔ yɛli ni o jɛma ka tuma zaa bari mɔri chɛma. Ni bo n-nyɛ ma ka m mi ti ka a ti yɛli ni m bɔr o. N yaba ka bini maa lee go galiga. Bia maa mi suhu yuo pam. To ka mi yɛli ya ŋun yɛli ni Dagbanli naaya. To ŋuni n-naa maa? Ŋuni n-naa maa? Lala n-nyɛ li. Dagbanli maa din na ku beni mi. Di zuɣu n yaba ni kana ŋɔ maa, n kamina ni a ti gbaag o tiŋa. A ni yɛn niŋ shɛm ka o leei m paɣa, di kpalim a sani. Ɛɛh! A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di bi saɣi ma n jinjam taŋkɔɣira. M-bo. Kaman a ni pun yɛli maa, ŋun ti yɛli ni Dagbanli kani, to ŋuni n-kani maa? Dagbanli din ku tooi naai. Man di mi a yɛn yɛlimi ni bia n-kpɛhi a nini bee bia n-tiri a nini ka a bɔri ni n yihi o dunia. Amaa di nyɛla bia n-tu a ka di nyɛ mamli yɛtɔɣa. Ŋɔ ŋuna yɛtɔɣa bihi m-bala. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Dagbamba ŋmɛya bi ŋahi yaa ni ninsal ŋɔŋdila kom guhiri konyuri dali di chaɣ konyuri ti mali ka a bɔri kom shee man ni ku ʒi kpe takahi binshɛɣu kam mali ku niŋ li m malila di guzuli ninkuri yi beni ka gu chee ka o zuɣu ni ninkuri chɔɣiŋ n-nyɛ o tɔri zuɣu a yi tɔɣi ŋɔ maa chaɣ n kana chaɣ n deei. N niŋ zaligu zuli dama niriba ni mi ma shɛm maa din muhi a ka a guuna shɛm maa din tooi muhi so ka o ninkurigu ŋuna Ka o gba kana. Di deema yaa ka n gba tim maa di yuli n booni bi yumma di yuli n bala bi yumma bi yumma ɛɛ nyin dee niŋli niŋ bindirigu ni bee binshaɣu kam puni din nyɛ din dira ka di lu o puli ni bee di lu o noli ni to hali nyɛ yi ti chɛro o niŋla nambɔɣu dola din ku nyɛ shɛm bala nyin dee ti yɛn ni alahaji o to o yɛn gbanila din gbana n-niŋ ŋɔ n-dola laa yi bi niŋ mani ni chɛ ti ma. Man ku bɔri ni o kuhiri doli ma. Kuhigu kam, to a ku bɔri nyin niŋ n-niŋ ka ku bɔr o hali ka na naa bi lan bɔr o ka a nya di tuma. Ka a nya di tuma ka so yɛn yɛl a. Yawa m paɣiya pam. Di zuɣu kuli ma. To, oi, yawa Naawuni zuɣu di diɛma pam m pun bi baŋ ʒi guli na, guli din mali. Ka n kuli zaŋ n dee n niŋ. Domin dee guli maa bi galisi. Ma Dagbanli ŋuna di bi tu ni a dii zaŋ bini ka n deeli la di ŋmanila n kɔhila bukaata maa ti a. Di zuɣu bukaata maa ni yi shɛli na nimaani tu ni guli maa kpe. Shɛba beni bɛ ni dee n yaba m bi ʒi guli na ka o niri sɔhira o ti yɛn zaŋ a ka o tab a kɔhila tim maa di ku tum a ni bɔri shɛm. Di zuɣu kuli ma. Ami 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 ami. Di yi nyɛ shɛli kam ni ti a tibili. To, to. N paɣiya pam. To, to. Oi, yaba. Pun yiba. Oi, jɛra. Nachimbi suŋ ŋɔ, a yi ta kanila kpɛna ka n kuli bukaata ka bɛ nya bɛ nachimbi suma ŋɔ maa n kuna. Oi. Mbo, mbo. Tam kam n ku viɛli n sa wumiya ni jɛnda mini o zo jɛro jɛro maa sa kamina ni bi ti laɣim. Oi, di lahi yɛli biɛli maa so yaaya. La. Man so bela dundɔŋ ni ka bi so kpɛna, o mini o kpe jɛrigu jɛrigu maa ka bi ku kpɛna wula ni ni ba man dama n bola mi ŋun ni bi nyɛ ma ŋun ku tooi ʒini ka yɛli ni o jɛnda a ni ku nyɛ ma ni ku zaya shɛli maa a kpee nyɛ ma ka kana laabu a laa ka a diri kaman so tuba zaa man so bi chɛba n so tuba mi hali ka bi ti yi biɛri maa so yaaya. Ka a sa niŋ ba Ai! A sa tuba mi o? Ai! Man so bi chɛba n so ku tuba mi zaa. Ka pa gbubi bi zali bi maŋ kɔbikɔbi zuɣu bi size ni. Di zuɣu ni malachi bi mi so tuba zaa. Oi! Biɛri maa so yaaya. Ni yɛn daa la fried rice alasa ŋɔ kpɛ To, dam ka kana ka ti bahi yi eh to ko gɔri. Alaafee. Ya alaafee kam. Eh, n di bɔrila Amanda. Amanda. Eh, ai, aba n mi yili ŋɔ pam. Ma yili ŋɔ ka Amanda ka yili ŋɔ. Amanda biɛŋ maa, a nɛma ŋɔ maa gba Amanda biɛŋ ka n bɔri. Nɛma ŋɔ ŋuna afa di chɛ ka di mali To, ai, to chɛ alaafee ka a bɔra. Eh, din ku biɛni nyɛla n zaŋla pini ŋɔ na ni n ti ti o. Di zuɣu a mi o guli nya. N sista m bala. N to a tuzo paɣa. To ŋuna o kana, o kana nyin zaŋ Charlotte shinkaafa m bala. Ŋuni? Charlotte. A chaŋ shinkaafa ŋɔ dabu foli shɛli ko a ni yɛn piɛ di gari hali bin vootiri ka piɛri foli. Di zuɣu o yi kana nyin nyin zaŋ li ti o. Ni maa yɛn naa zaŋ ti o. Ai taali kani. Eh, ka kpaŋ a maŋ pam. Domi a mi man ni ʒiya ŋɔ yɛltɔɣa ka sheegi. Eh, ni ʒiya ŋɔ n bi diɛmda. Kama ka lan di. Aba, kpaŋ maa maŋ pam. Deemi ŋɔ maa su a sani ka wa. Ka yɛn bi chɛ. Ai. A di chɛrimi. Deemi ŋɔ ka wa. La. A ku chɛrimi. Ni bɔri shɛm yaa. Ka yɛltɔɣa kpaŋ n nyɛli. Kpaŋ maa maŋ ka bindirigu ŋɔ maa ka di paagu. Ai di ka taali. Eh, n diri wahala pam. Man dii bi diri bindirigu la, din paagu. N tɔ. Din paagu. Eh, ka tiŋ ka n dali maa, di zuɣu ŋɔ maa ŋuna a maŋmaŋ dini m-bala. N nuu zuɣu dini m-bala. Eh, ama. O ya ka paɣi. Kara o beni. Eh, o na yimi. Kpaŋ ŋɔ di pa na nyɛ o mi. Ai, din paagu. Ŋɔ maa ka di paagu. Oi, amaa dina kpɛna n suhuri saɣim ya pam. Aba. Man mi la ninvuɣu shɛba ban nyuri shima la m-bala. Ka chɛ a nɛma maa ni Vampire, vampire yɔ. N na bi. Eh, ai ŋɔ maa si, eh, bini ŋɔ m-bala, seat m-bala. A nɛma maa ŋmaa yɛn zaŋ li n-kpe tiŋgbani ni. Oi. Naawuni zuɣu ni kana bi lihi ma pam. To, Eh. di ŋuna, N nabi. a ni yi ka ka n deei. Aba, aba, aba. N gooi din doli. Naa n sɔŋ tuma. N doo kpaŋ maa maŋ ka bindirigu maa paagi. Ai, man yaa din paagu. Tɔ. Oi, din paagu. Oi. Oi. Daadam bo n-ti kpɛna la. Nɛma la ŋmanila di tulimi ka bɛ zaŋ shɛli. A nyɛ ni di saha shɛm bɔ. Oi, bisimilah. Ee, saha so n-ku kpɛna nti zaŋ bini ŋɔ a ti ma. Amanda dee, o zo ni zaŋ bindirigu ŋɔ maa zaŋ ti ma ni o deei o yɛl o mi ni bɔra bindirigu. Ee, n tuhi tali ŋɔ di nabi. O yɛn ni zaŋ li zaŋ ti ma. A mi o mi ni a yi ŋɔ, o labina pumpɔŋɔ ni. Naa ti ku ʒi n-guli o bia. Ai, sister. A a a de afa so n zaŋ bindirigu ŋɔ maa ni n zaŋ ti a. A ni na de na zo n nyo zaɣ ʒiɛ kuɣa ŋɔ. A bi mi. Ya polo ka o yina. Ai o ku kana mi ti kpahi puni ŋɔ kaman yi ka o zaŋli ti ma. Doo Ka bee niŋ kpaŋ paɣa? maŋ ka di paaga doo. Maa bi mi bindirigu shɛli yɛla. Ai ni o afa maa mi kpaŋ o maŋ pam. Maa Ka bi niŋ mi kpaŋ so maŋ ka di yɛla. paaga. Ka o boli n yuli. Ɛɛn. Naa zo n nyɛ o. Ai maa bi mi bindirigu hali maa ni kana maa n timmi ka ku na ni n ti dɔni maa. Maa bi mi so maa ku tooi di yɛli maa bi mi so. O mi ni yɛli maa nyini ka o nyini. Ka nyɛ ni maa bi mi bindirigu shɛli yɛla yee wula. O mi kpaŋ ma jaande pam niŋ kpaŋ maŋ ka di paaga. So a yɛn fɔɔsi ma mi ka n di bee wula? Aya, ka n bi ʒi cheechi maa. Ma jama, aja. Ti labi maa ka ti chaŋ ka kana yaa ni ka a ni taai Kum mai ma, Ka a chaŋ ka aja labi kum ma. mai ma, jaa ni mu ji. Ka n chaŋ ka laba ti taai labi yaa ni pɔŋ ka saafe labi ma di yaa yin kpa. Ma kum mai ma. Kum mai ya. Kum mai ma. Kum mai ya. Ma kum mai ma. Chɛ ka ya kum mai ya. Eh? Ni, a ti ma kum nyam haika. Ai nyo ma mi ta. Ai nyo ma mi ta. Kum mai ya o. Eh? Nyini, ayo ni buo. Jema chɛ ka di. Chɛ yi na chi shimba, chɛ yi na chi shimba. Nyɛ jema. Ya ni ti ma yi zom ku. So kiri kwa na da da ni ki ga. Boya baya. Shinkafa n baya. Take away n bala. Wai aya shanyen tima. Fuwa. N biya ya ala boli man yab doo yuli maa. Ya pam kama ya ŋubi ya shinkafa. Ŋun nyɛ alaasa mari jam bɛ alaasa. Di yuya Ayi o ni daa ŋubiri tingɔŋ shɛŋa ka Ka tingɔŋ ŋubiya, ŋubiya yi ku ŋubi. Dallana ka dini kam a ʒiya daadam mali Ya mai kama ya ŋubi shinkafa ŋɔ. O Nyini kuli ni yihi ti yɛla dama bindirigu ŋɔ tiri na bi mi mi yɛn dili. chaŋ yili bɔra a naan lahi kana paali. Nyama a nyiri nimdi maa lahi nya. Biɛrim biɛrim. Ŋun taai kom. Naŋgban chuɣili n-ŋɔ. Nyama yɛla sandin tuɣili mi na n chɛla. A yɛra n je yin buɣim maa. O nya o nya biɛla o nya lala niri zaɣa o nyɛla a ni tooi yɛri Ni ŋun di mi niŋ ka mali a ti di a tim maa ka di yɛn da fu. Wo! Ala yɛlli a nya. Di so n-daa yɛli. To a nyɛ din chɛ ka n ti o maa bee? N yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di sunsuuni. Maa ŋun kali o hankali ni ka yɛra. Ee ka ti gba chɛ ka o baŋ ni di bi niŋ. Dim bindirigu maa saha a maari la a ni baŋ. To laa ka yi niŋdi ka o be shɛm maa. Ti ni bi yiri o maa di zuɣu n-tahili ka o be shɛm. Yi saɣi ti o laa o gba zaa ni baŋ ni di bi niŋ. Ka bi nyɛ ni yɛli ka o lihiri maa ka kpaari o maa. Ŋmabiri dɔɣa a nyɛ ni kpɛna kpɛri shɛli ŋɔ maa n yaba shiɣu ni n yabi lɛli baa ni n yabi kɔɣili kɔɣili. Zahama ka ya pɔni kuma bɛ. N yɛn pɔni kuwa ka bɔ na yo. N na chana Ankara ka na paai Kintampo bɔ na yo. Ina bi chaŋ shɛli zuɣu. Di zuɣu yaa di ŋmara noli. A nyɛ ni kalan yaannim shɛba ŋɔ maa Naawuni zuɣu bɛ ku beni ka n di vi. Di zuɣu nyama ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ni kpɛri maa a bi nya ka n nyina ku n-ʒiya. A nya Amanda yaa? A nya Amanda? Nyama di sakiya chɛ ka chana. Nyama nyin tiɛri so yura maa nyin da man daa pun yɛli Amanda o yɛltɔɣa. I daa pun nahi la ka ti chani di vi. N di vi maa, ti ni chaŋ n di vi shɛɣu maa, lala vi maa di sumsi ti, ti ni ninvuɣ muna ka ti chani di vi. N daa yɛli ti bi ŋmanni o. Ti ni daa chɛ o o daa baŋ ni so nya ti ŋɔ na. Chɛ zuna chɛ la n chɛ a ni ʒiya m bo ni o yuri yaasa ni ti lahi chaŋ n di vi. Silimiinsi n-yɛri ya ni who who fight will fight and run away. A nyɛ a nyɛ kaman a mini so di zabiri ka o di ŋme a buloosi zaɣ yini ka nyin di teei dɔni a kpim maa. Di zuɣu a nyɛ Amanda ni niŋ shɛm ŋɔ maa. A nyɛ o niŋ binshɛɣu maa di yirigila man bahi. Bimberi yɛri bi yɛltɔɣa ni no caref no bend. A nyɛ Amanda man ni ku moogi nini doli ŋɔ maa shee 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 hali zaa yawmi kiyama. N yɛn doli n yɛn dolila Amanda hali ni paapa nyɔŋ o yɛn yuri mi o n zaŋ o maŋ na man yɛra Naawuni zuɣu o bi tahi o maŋ na shee je n nyama eh m ba bihi. O ni tahi o maŋ na, o daa bi bɔhimi ka bɛ yɛl o ninvuɣ so ŋun nya Lala. Amaa pumpɔŋɔ o mi pa baŋ ma. Oi! Lala. Hee jɛra. Mi n-gari mini, a mi n-gari mini sa. Ma o ni pun bo o sheem la, o taai so maŋ na ka ti ni bo o sheem la. Ŋɔ n-daa bo o ti ni di vi o. O bi taai su o maŋ na. Naawuni ŋun boosim ma ka kaasi la. Ŋun ku boosi, ŋun ku boosi ma, n boosi boosi ma. N ni paai bo wali saka, naan chɛ ku taai so maŋa. Ku taai na ti ni bo sheem la. Ti chaŋ ti daa chɛ kɛ ŋɔ. Naan tɔ, ti chaŋ. Naawuni nyama o bɛ yuri o zaŋ o zaŋ o maŋa ka nyama ka ka maŋmaŋ ti nya ka o zɔri doli ma ka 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 chini booni nɔhi shɛm la. Di viɛla. O Naan chɛ ku taai so maŋa. Man wonderful man. Anya janda. Ah, o gugar te pompon. Mba janda. Mba janda. Mba janda. Mba janda. Mba janda. Angela ba ku te konta. Anya ku shɛŋa ba ni kpɛra o ʒɛ ka o kpɛra n ta mini ko yɛn zaba ka nu kari biɛɣu ti ne biɛɣu mali ti ne ka o chaŋ ti bia ka a bi mali ka a chaŋ ka a ka tuma ni ka ʒi. I yaa ku booni o yuu to. Ti booni o yuu o yɛn chaŋ tuma ni a ʒɛ ka o kana gɔhi ma nu kani. Amnya janda. Amnya janda. Janda mpa janda. Janda o kani o yaasi ba zuɣu bi chani. Mpa mbaya janda. O chaŋ ya. O ya. Chamadi to bela ka kana ya o kani. O ya. Jambo jambo janda mboje. Mpa janda je. Mboje. Mana ko mo sa mo ko na. Ko ti kpana ni na ʒi ni. Ka ya Angela ya chaŋ. Wani sani bala ka chaŋ chumi. Ni la yi tɔŋ maa yɛ mo she kari wa da bi nyɛ tini. Na so kan ka janda. Janda. Ka janda ba. Ya ya. Ba janda. Kan muna pum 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 pum. Min janda ku to ta so ke. Ka o ŋmaligiri chani maa. M paɣa janda. Janda, ŋuna. M paɣa janda. M po hali ka. M paɣa janda. Ŋuna, ŋuna. Janda. Chani maa. M paɣa janda. Guuma, guuma, guuma. M paɣa janda. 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 M paɣa janda. La ilaha illa. Ka ya polo niri lee yɛn zuɣu. Man nyɛ o maa mi la bo nyaŋa shɛli lana. Ashe la ila. Janda zalza, mm, o zalza. Janda zalza, mm, a zalza. Janda zalza, mm, o zalza. Ndwa. Kaula. Masa. Ka zuna din din itakɛ o zuna i viɛlim maa min yaa n zuɣu an yaki. Ai. N viɛli ka zuɣu yiri ʒim. Wula i luni. Jɛra. Yɛla n paama. A nyaansa. Man di n daa bi n daa bi n daa bi di n daa bi n kahiga. Bɔbunna. Maa manda ni daa yɛla o yɛtɔɣa maa. Di daa zaŋmi ni Ŋuna labina. O ni tum ti biɛrim shɛli ŋɔ maa, n kpaŋ m maŋ ka n kpɛɣu bi kanchim o, ka bi kamchim o ti ma. Dini n-nyɛ ka bɛ gbaag o viɛnyɛla. Di zuɣu ti ni daa zaŋ bindiri shɛli chaŋ la, ti ni daa zaŋ bindiri shɛli chaŋ bɛ yiŋa nti ti o maa, n daa niŋla binshɛɣu niŋ din ni o ni yɛn di shɛli Naawuni gaafara ka ku lan taɣi dooshee ma ni. Naawuni zuɣu mi zilisigu ni tima shɛm, a bi nya ni fiɛbu maa? Amaa, i bi nya mi yi zuna viɛlim maa ka di niŋ. Nɛma maa pari n jɛnsan ka n haai li maa. Naawuni zuɣu ka n chaŋ ti haai nɛma ŋɔ m-bu n fiɛbu ʒiya guli duu maa. Hal ka jiŋ zuɣu ashee m mi zilisim ni shinkaafa maa, amaa n daa bi ŋubi li. Naawuni zuɣu bɛ yɛn jɛrigu lan ŋubi li. Po Naawuni zuɣu. Jɛrigu jɛrigu maa. Naawuni zuɣu man kul ʒila yiŋa. Nabi ka jɛrigu maa ti ku bala na salalilili ka maa mi wata maa. Yɛltɔɣa ŋɔ. Oi soma ka ama. So o lee. O lee, bɔ lee nyɛ o lee? O do yiŋa. Ma tim maa kam kpe o ma. Amaa zama nyin taasi nyin daa chani ti maa niŋ yi daa yɛli ma. Yi daa yɛli ma ni naa ti. Man daa bɔri ni n surprise. N surprise ma pɔɣa n-nyɛ ma. To i surprise ya. I si surprise ma domi ya no do yini. Kul wallahu ahad. Naawuni zuɣu nyama n suhu dam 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 mi hali ka n ti yɛn kpi. O baɣa ti fɔŋ maa ni o ku tooi lan kuli. Amanda ka n bɔra nyini ka n bɔra. To mara. Mara. Naawuni zuɣu shee je so ŋun daa bi zaŋ shinkaafa ŋɔ ti Amanda ŋɔ. Naawuni ni bo o. O ti chani Bar Road. Libya fulaannima ni gu o soli. Di zuɣu yiɣisimiya ka ti chaŋ ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. N naan doli chaŋ ni. Ka pumpɔŋɔ nɛma ŋɔ maa ni haayiri maa, kula ka ti yɛn niŋ. Di tu ni n chaŋ ti bo nɛma ka ka. Amaa yi yɔ nɛma maa zuɣu ŋɔ. One hour gba kaman haayiri, man zɔri ni bi ti pahi time. Naawuni Ti chaŋ zuɣu. yɔ yɔ maa, ti chaŋ. Ka bɔ jɛri m-bala wula zaŋ ma bini tima wula ya polo ka a chani ka dirɛsi n jɛrigiya pam ya chani ka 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 niŋ a ni polo la n kana ti za kpɛ muɣisiri niriba n chaŋ ya m paai yiŋa a paai ŋun yɛm jɛnda achim a chanila jɛnda yiŋa so wula bɔ a bɔ ni niŋ ka di nyɛma ya n chani jɛnda yiŋa di nyɛma ya zama di sa bini maa tima wula bɔ jɛri m bala achim a yɛn dirɛsimi n chaŋ ya. Ya polo ka a chani ka address la? M-paai yiŋa, a bi mi janda? Janda? Ka a ni chani janda yiŋa di nyama ya? Achu! Zaŋ bini maa tima ka mali mali shili. Nyam jɛrigu. N ni kuli ʒiya maa din ti ka a yɛli shɛm maa. Toma, yoo, a bi ʒiya. Man ʒiya ti chani paai yiŋ ka di viɛla. Ka na janda yiŋa. Maji, a nyɛ jɛnda ya yɛltɔɣa bɛ o pam amaa bi lihiri ti paara bɛ bi vooti naagi ka diri bi keesi maa TV ni ka biɛɣu neei ka ŋun ku lahi ka tuma ka ŋun ku lahi ka tuma ka di nyɛla o ku yɛn mirigi o nina ŋɔ n-chaŋ ti kpa TV ka bɛ ti yiɣisi ni bɛ yɛn chaŋmi ti di hali ankara ka o gba yiɣisi ya ŋɔ n-gindi bɔri bindirigu ka ka kɔba o suhu ni ka di yɛla bi tɛhiri o ka di yɛla bi tɛhiri o. Naa chɛla tuma ka ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa o tuzo zaɣ bili ŋɔ ka ŋun mi ni di tulo bɔhim tuma ka di ti viɛli ti o. Ka yɛ na ŋun zaŋla TV bɛ yɛn ni bɛ votiya ni a zaŋla gomnanti ti zaɣila ka zaɣa yɛn ni bɛ ŋari o mi ka bɛ na diri di saliya TV ni ka nyini ka tuma a ka shɛli noli ni ka biɛɣu n-dii ka a ku lahi chaŋ ti bo a yɛn ni shɛm ka a gba nuu ŋɔ tu a noli. Ka di nyɛla TV ka a mirigi a nina kpa. Ka dara ŋun tooi lihiri TV ŋɔ ka bo tuma ti o. Laa ka bi bɔri tuma tira. Kpɛma, Awumiya, Naa niŋ a barika niŋ. Moto fita tuma ŋɔ nyin dee ku kpaŋ a maŋ di bɛ paai yuuni ka a gba a gba lusi ka taiti ka deegi a bin so bɛ pii ka ti a. Awumiya bɛ bo. Kpɛma, Naa niŋ a barika niŋ yaa. Naa labisina. Ka ni yɛli. A ku vura ni jɛndi zaŋ TV m-biri kpa ka bo je tuma o ni je tuma maa laɣidira dibaala ka a ti o. O ka a chɛbisa maa yi laɣidira dibaala ka a ti o. Ka ku zaŋ ti zaŋ bia maa yɛla m-bɔbi a so ni ku la. Hey, ka daa nyɛ n toomi ka o zaɣisi. A ti o la laɣidira ka o zaɣisi. Ka ku ʒiya ŋɔ ka n lan bɔri laɣidira n-tiri o. To o ni ʒiya ka bɛ ti maa ka a fo a noli nimbili kpiilii lana. Fo maa noli a ni daa chaŋ ti niŋ ka nimbili maa zɔri gindi ka a li kɔchɛ ŋɔ maa, din bi tɛhira, n yɛn yɛli bihi dini n-tɛhira. Biɛri maa yi biɛri ni ti kuma, Naawuni zo biɛri ni ti kuma yi. N ŋɔ ku paai ka a ku tooi lahi pam. N ŋɔ ku paai daadam ka a ku. Naa. Ŋuni? Jɛnda, yaa bia jɛnda. Ka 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 yin daa be ŋɔ. Yaa yira. Ma nyɛla ʒiya ka mali yaa. Yi ku zaŋ a yi yona mo ni luɣu. Ŋuni? Yɛn yɛn luɣu mi yɛn yaɣiri mi. Eh? Yɛn paai n baya yin yoona o baa. Jɛnda nyɛ a paɣa? Hey! Mama maŋa. Bo la eh, kai ku ʒiya yaa chana. N zo n bala. Ŋun ka a mi yili ŋɔ. Ŋun ka a mi yili ŋɔ. Ni yɛra yɛltɔɣa shɛli la n bala. Ni yɛri jɛnda yɛltɔɣa shɛli a yɛli bɛ o. Hey! La la bin ŋɔ polo. Bin wontayi ŋɔ. Chim. Ni yɛra yɛltɔɣa shɛli ka a yɛn ni mali hali biɛɣu la a yɛli bɛ o. Ka bɔ o yiro o. Bɔ ka o yiro ŋun yɛli ka o bɔhi yili ŋɔ. Ayi o wum o noli niŋ o nya. O yiri maa o yiri maa. To foma ŋun ka a bɔra. Janda n lɔɣiri mi. Ka n yɛli yaa. Gomma. O yuli niŋ o nyaɣisi. Ko o ko yɛ ŋɔ. O jaabi niŋ nyaɣisi o yɛn dula du niŋ chɛ chɔli. Hey! O kani. Jama kamna o kani yaa. Hey fomiya n je yɛltɔɣa chɛ ka man mali n yiŋa o kani yaa o kani. Hey kamna. Kulimiya o yi kana ka n zaŋ o na yiŋa a yi daa m-bala bee o? To kulima o ba nyɛma yaa kulima ni zaŋ o na yiŋa yaa ee o yi kana jɛnda yi kana m mini o yiŋa ti ni kana yaa ee ku yɛli maa ʒiya ni ti kanna ti chɛma ee o ni duli niŋ ee kuma doli. Eh, mini o nyaɣasa man gba mini jɛnda nyaɣasa ni dee kulima yaa n kulima eh o kana jɛnda di kana tɔ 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 yaa eh. Ai, aʒiya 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 jɛrigu jɛrigu maa m-bala o bi yira di maa bi yira Man na ʒi nyɛ o sambani a yi kɔŋ ka di po yɛn sula di lu a vuri. To ba na ʒi nyɛ o gba ma nyɛ ba. Ko ti ka ti bɔri jɛnda yɛla. Ka ŋɔ wo yira. So bia maa yɛltɔɣa niŋ ma alaʒibisi pam. Domi bia ŋɔ maa o ni ku nyɛ zaɣ bili hali ti paai paari chɛ ŋɔ maa o na ʒi yi. A ʒiya ku saɣi ka bia ŋɔ yina. Ko ti ka ti bɔri jɛnda yɛla. Yini ka o be. O bela a ʒiya yiŋa a yi ku ka to bela o duu. Ka wula ka n yuli boonda? Ma na ʒi nyɛ o gba. Wula? Ai. Niriba n-liri ma yaa. Ka n na birim. Wula ba? Eh, a ʒiya yiŋ di jɛrigu jɛrigu la. Eh, wara wara warahana bee wula ka booni maa. Jɛrigu maa. Waratu. War to waratu. Waratu ka n ku biɛli zali soli maa. Wula? Mina a man na ʒiya ka na yɛri di neendobili di fita tali maa yɛltɔɣa. O ni kpaŋ o maŋa shɛm. To maa ti ku nyɛ o mi yim hip ka o kpɛna. N bɔrila jɛlla. N paɣa m-bala. Ka Amanda? Yi gabira Waratu bee Amanda? Waratu bee Amanda ŋun mi n-nyɛ Amanda. Ai. Noo bɔrila jɛnda. N paɣa m-bala. O o niŋla o dulila duli niŋdi kpe toli. Ah, bɔmi ama. Lala ka o yɛli. Nimmɔhi ka a ba daag o. O dulila duli niŋdi kpe mɛ kiji chɛ la yɛltɔɣa di yɛri la yɛltɔɣa. Ma yɛli o kani noo n-gula mɛ. Ŋuna. Noo n-guli maa. Noo n-gula mɛ dib suɣulo kulima. Jɛnda yi ka a ni chɛ ka o pa o kana yiŋa. Dinzuɣu dinzuɣu ti bi mi nyin mini a Duuma la Naawuni n-gɔra. O kana ti bɔhi a yɛla ti mi yooya a kana a ni kana yiŋa dinzuɣu chɛma. La ilaha Chɛma jɛrigu yi bɔhiri nir yɛla ŋɔ maa a yi bi doli li yɛtɔɣ shɛli ti yɛn bela di nyaaŋa. Dinzuɣu chɛma. Naawuni A jɛrila yili maa ni. Ti jɛrigu daŋa shi ke n yuli ko n saɣim maa. N Hey, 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 Nyini di chɛ ti lan ko yɛtɔɣa a ku chɛ nyin bɔhi o ni bo ka o bɔri a sani. Dama a ni niŋdi ŋɔ maa a yi ti so daŋa man nuu kani fo n lala daa ti tari ma. Domi jɛrigu m-bala ka o bɔhi a yɛla a chaŋ a vihirila yɛtɔɣa maa viɛnyɛla. Amaa a ni kpuɣi mi marili chani ŋɔ maa a ni kpuɣi mi marili shɛli chaŋ a ni nya o a ni nya a ku be yili ŋɔ yin zabiri zaba ka bi ka bi tɛhiri maa a ni ŋmɛ bia ŋɔ a bee gbe yili ŋɔ ɛhɛn. Waratu. Yaba. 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 Na birigimi wol ba yaba wol Yawa n ti a baŋ ma. Man yin daa kana na. Man daa kana. Oi, to viɛlli. Man daa yɛla yi di nyɛ shɛli kam ni ni laɣima. Eh, n ti a sun maa niŋ yo. Ee, di niŋya ka bi niŋ. Nyɛ wula, bia maa kpimi. O bi kpi, amaa o di kpe so. Dom ni yɛli maa yɛn yaba ni daa bɔri ni bia so di di bindirigu maa ni niŋ tim maa niŋ Naawuni bi kpaŋ o ni di li. Yili maa ni mali jɛrigu jɛrigu ŋmana la ŋun yɛla ku ka nini Naawuni su zaɣ gali ŋuni n-ti di lala bindirigu maa. Di zuɣu m bi tooi lan ʒiinda biɛɣu ku ni ku lan be. Hal o mini kana ka n kpe m ma garo lɔŋ ni ka o doli ma na garo lɔŋ maa ni. A nya ŋun yaba di viɛla. Di zuɣu ni kana ŋɔ maa n di bɔrimi yaa ni a gbaai chɛ ka ti tim yihili jɛrigu maa ni n-labisi li niŋ ni bɔri so maa ni. Di saha bɛ ku gbaai ni bɔri so maa n gba suhu ni paligi. Zɔri ka biŋkɔbilim bee jɛrilim yɛligu shee ŋɔ. Ka dabiɛm mali naan yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Nimmoo ka n yɛra maa. Bɛ a tɛhi ni deei yɛreyɛre tim ka n gbubi maa? Eh? A tɛhi ni diɛma diɛma tim ka n gbubi maa? Ka zaŋ gilewa tim ba. A niŋ zuɣusuŋ. Naawuni yuwa ka a nyɛla zab sabinli.